Azul. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tṣebḥit-akini, qqaren belli yiwet tmurt n Tefriqt, ageffur i d-yewten yessufeɣ-d aman aṭas deg iberdan, u kecmen ar les eaux, neɣ anda i d-yerfed aman-nni, refden-d ula d lewḥuc i yellan i les eaux-nni, wwin-ten-id ar iberdan. Lmeɛna-s tura, ma tzedɣeḍ dinna, lmeɛna-s ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad d-tafeḍ ṭṭaq-ik izem neɣ un tigre neɣ kac ḥaǧa. Takini, malheureusement, i d-yeffɣen di tṣebḥit-akini, ageffur akka i d-iɣellin, akka am wakken i d-tettwalim ar deffir-i, ttṣawer lḥaqiqa lǧiha n Beccar i d-iḍra akkagi. Donc, ageffur yessaweḍ, nniɣ-awen, i yiwet tmurt n Lefriq, ur tt-id-nettader ara. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di yiwet n tiliẓri, nnan-d belli aman akini ssufɣen-d lewḥuc ɣer iberdan, wwin-ten-id i les eaux ar iberdan. Voilà, ttḥadarewt iman-nwen, imi ara d-ixun ugeffur, ttawin kul ḥaǧa. Et il faut faire attention. Tanemmirt-nwen, ar tufat.